Ate, tuloy mo lang. Sige. Ayan, unti-unti lang. Lapis din yung siguro kanina. Lapis yan, mga lapis. Sumisiksik ba yung lapis? Yan lang, eh. Hindi. Mabigat lang yan. Tumatalon yan eh. Lumalaban. Umiikot-ikot yan ganyan. No? Sige lang to. Barakuda, to. Hmm? Kita ko na, barakuda. Lapis. Hindi, lapis. Lapis. Matibay yung rod ni Toto eh. Yun. Brad, kunin yung panggancho. Yung gancho ni Toto. Pang tusok. Ay, kanigi. Brad, kuha. Sige, kuha yung panggancho. Kulay pula. Lapis pa. Lapis. Oh, yan. Yan. Sige. Okay na? Okay na. Pwede na.